Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Ko eni ʻetau Kalofiama ko ia ki he ʻaho ni, pongipongi Mōnite foki eni ʻaho 19 ʻo e māhina ko ʻOkatopa. ʻOfa pē ʻoku ʻalomālie e meʻa kotoa pē mei ʻapi na. Toʻo ia mei he Saame 34, veesi hono ʻuluaki pea mo e veesi hono 8. Te u lau atu ia he liliu ʻa e Paaki Motuʻa, pe ko e liliu ʻa Uesi, Saame 34 veesi ʻuluaki pea mo e 8. Pehē hono fakalea: Te u fakafetaʻi kia Sihova ʻi he kuonga kotoa pē, ʻe tuʻu maʻu pē ʻene fakafetaʻi ʻi hoku ngutu. Veesi 8. Mou kamata ʻo vakai ʻoku lelei ʻa Sihova, ʻoku monūʻia ʻa e tangata ko ia ʻoku falala kiate ia. Ko e kaveinga ʻetau Kalofiama ʻoku pehē ni hono fakalea: Ako ke ke moʻui fakafetaʻia e ʻOtua ʻi he taimi kotokotoa pē. Ako ke ke moʻui fakafetaʻia e ʻOtua ʻi he taimi kotoa pē. Ko e Saame mālie eni, ko e Saame eni ʻa Tēvita naʻa ne hiki. Pea ko e Saame ko eni ko e feinga ʻa Tēvita ko e tuʻi ʻIsileli, ke uki ʻa e fonua, ʻa e puleʻanga, ke uki ʻa e tokotaha kotoa pē, mou haʻu, kau fakataha pea mo au ʻi hono hapai hake ʻa Sihova. ʻA ia ko ʻene feinga ke akoʻi ki he tokotaha kotoa pē, mei he lahi taha ʻo ki he siʻisiʻi taha, ʻa e ako ko ia ke moʻui fakafetaʻia e ʻOtua ʻi he taimi kotoa pē. Hangē tofu pē ko e fakaʻānaua ko ia ʻa e tangata faʻu Saame, ʻa e punake, pehē, ʻE, ke u ʻelelo afe mai, ke u hiva ʻaki muʻa ʻa e talaʻofa ʻa e ʻOtua, ʻa e ngaahi lelei ʻa e ʻOtua, ʻa ia ko ʻene fakaʻānaua pē hangē mai ke afe mai hoku ʻelelo, ke u hiva mo fakafetaʻia e ʻOtua. Ko ʻeku ngāue tuʻukimuʻa pē ia, ko ʻeku lau pē ʻa e mālō he ʻOtua, tala ʻene ngaahi ʻofa. ʻA ia ko e fakaʻānaua e tangata punake ke hiki ʻa e ʻOtua, ke hoko atu e fakafetaʻia e ʻOtua. Ko ʻetau ngāue tuʻukimuʻa ia he ʻaho kotoa pē. Ko ʻetau tala pē ʻa e fakafetaʻi pea mo e fakamālō ki he ʻOtua. ʻE kaungā Kalisitiane, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻetau moʻui fakafetaʻia e ʻOtua. Pea ko e uki ʻa Tēvita he Saame 34, ko e uki ke fai e fakafetaʻia e ʻOtua ʻi he taimi kotoa pē. Kapau te ke kiʻi fakatokangaʻi e tuku ʻa e veesi ʻoku pehē ʻe Tēvita, te u fakafetaʻi kia Sihova ʻi he kuonga kotoa pē. Ko e lea fakapapālangi ʻoku pehē, I will bless the Lord at all times. Ko e foʻi lea ko ē ko e I will, kapau te ke hanga underline. Ko e lea ko ia ʻoku ʻuhinga ia, ko e lea ia ʻe tukupā pea mo e fakapapau, I will. ʻA ia, kuo ʻosi fai ʻeku tuʻutuʻuni, kuo ʻosi fai ʻeku tukupā mo e fakapapau kiate au. Tatau ai pē pe ko e hā e meʻa te u fou ai. Tatau ai pē pe ko e hā e meʻa te u fehangahangai pea mo ia. Te u fakafetaʻi kia Sihova ʻi he taimi kotokotoa pē. Tatau pē ʻa e ʻaho pea mo e poʻuli, tatau pē ʻa e moʻunga mo e teleʻa, tatau pē moʻui lelei pea mo e mahamahaki, ikuna pe ulungia, tatau ai pē kiki ʻa e haka, pe ʻoku hamu e haka, tatau pē pe ʻoku maʻu ha paʻanga pe ʻikai, tatau pē pe ʻoku moʻui lelei pe ʻoku mahamahaki. Tatau ai pē at all time, ʻi he taimi kotokotoa pē. Tatau pē mei he Mōnite, Tūsite, Pulelulu, Tuʻapulelulu, Falaite, Tokonaki, Sāpate. ʻAho ʻe fitu, houa ʻe 24. Pehē ʻe Tēvita, tatau ai pē pe ko e hā e meʻa te u fou ai. Kuo ʻosi fai ʻeku tukupā ki heʻeku moʻui. I will bless the Lord at all times. Fēfē muʻa ke hoko ia ko hoʻo tukupā? Fēfē muʻa ke hoko ia ko hoʻo fakapapau ʻi he ʻaho ni? Fai hoʻo tukupā, talaange ki ho ʻatamai, talaange ki ho loto ʻi he ʻaho ni. Mōnite eni ʻaho 19 ʻo e māhina ko ʻOkatopa, tatau ai pē pe ko e hā e meʻa te u fehangahangai pea mo ia, ʻe ava hoku ngutu ʻo fakafetaʻi kia Sihova, ʻosi fai ʻeku tukupā ki heʻeku moʻui he ʻaho ni. Ko e hā pē meʻa te u fetaulaki pea mo ia, te u fehangahangai pea mo ia, I will bless the Lord. Kuo pau ke u fakafetaʻia au ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku ʻi ai ʻa e ʻuhinga ki ai ʻa Tēvita heni. Ko e taimi ko ē ʻoku ke fetaulaki pea mo ha faingataʻa, ʻahiʻahi pe ko ha palopalema, kau poʻuli ʻātakai meʻa ʻoku ke fou ai. Pea hangehangē ʻoku ʻikai ke ke ʻilo ko e hā ko ē meʻa ʻe fai. Ko e taimi ko ē ʻoku ava hoʻo ngutu ke fakafetaʻia ʻa e ʻOtua, ʻoku ke hanga ʻe koe ʻo declare, ʻoku ke hanga ʻe koe ʻo talaki mo fakahā, neongo ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ke fou ai, ka ʻoku kei lahi pē ʻOtua ʻi he meʻa ʻoku ke fou ai. Ko hono ʻuhinga ʻoku mahuʻinga ai ke tau fakafetaʻia e ʻOtua he ngaahi taimi faingataʻa ko ia ʻo e moʻui. ʻOku ke hanga ʻo talaki ʻoku ʻi ai e meʻa ʻoku ke fou ai, ka ʻoku haleluia ho ngutu mo ke fakafetaʻi. ʻOku ke talaange ki he meʻa ko ia ʻoku kei lahi ʻa Sihova, ʻoku kei moʻui e ʻOtua pea ʻoku lahi ia ʻi he meʻa ko ē ʻoku ke fekuki ko ia pea mo ia. Te u fakafetaʻi kia Sihova ʻi he kuonga kotokotoa pē, tatau ai pē pe ko e hā e ʻātakai ʻoku ke fou ai. Ko e fakaʻosi ko ia e veesi hono ʻuluaki ʻoku pehē ʻe Tēvita, ʻe tuʻu maʻu pē ʻene fakafetaʻi ʻi hoku ngutu. Ko hono veteki ko ē he kau Bible scholar, ʻa e konga fakaʻosi ko ē e veesi hono ʻuluaki Saame 34 ʻoku pehē, ʻoku hangē ko e nofo ʻa e mānava ʻi ho avaʻi ihu, ʻoku pehē ʻa e nofo ʻa e fakafetaʻi ʻi hoku ngutu. Ko ho ihu ʻi ʻolunga hake pē ʻi ho ngutu. Hangē ko e nofo ʻa e mānava ʻi ho avaʻi ihu, ʻoku ʻOku ke kei mānava ki tuʻa, mānava ki loto, ʻoku ke kei moʻui, ʻoku pehē ʻa e nofo ʻa e fakafetaʻi ʻi hoku ngutu. ʻA ia ko ʻene toki tuʻu pē ʻa e mānava mei ho ihu, ʻa ia ko hoʻo mate ia, ko e toki tuʻu ia ʻa e fakafetaʻi pē mei ho ngutu. ʻE kaungā Kalisitiane, ʻoku mahuʻinga ke tau ʻā he pongipongi kotoa, lolotonga ʻetau ngāue ʻi he ʻaho, fai haʻo fō, fei meʻakai, ko hoʻo ngāue ʻapi ngāue, hā e ngāue ʻoku ke fai he ʻaho, ʻoku totonu ke fai e ngāue mo ke haleluia, mo ke fakafetaʻi. ʻOku ʻi ai e taimi ʻoku tau fakafetaʻia, pea ʻoku tau fakamālōʻia ai e ʻOtua. Kapau te ke fakatokangaʻi ʻa e Saame, ʻoku ʻasi e kiʻi foʻi lea ko e Sila, ē? Ko e foʻi lea ko ia ko e Sila, ʻoku ʻasi ko ē he Saame, ʻoku ʻuhinga ia ko e taimi ko ē ʻoku ke kiʻi pause ai, ē? Taimi ko ē ʻoku ke sio TV ai, pe ʻoku ke sio vitiō, pea ke pause, ʻa ia ko e kiʻi taʻofi tuʻu pē ai, pea ʻosi pea ke toki hoko atu ko ē ʻa e foʻi faiva ko ia. Ko e pause ko e kiʻi mālōlō, ē? Sīsū Lami ʻOtua, kiʻi mānava ai, pe ko e kiʻi foʻi mānava ko ia. ʻA ia ko e ʻuhinga kiʻi pause, ē? ʻA ia ko e Sila, ko e fai pē hoʻo ngāue, ʻa ia ko e kiʻi pause. Pe ko e kiʻi pause pē ko ia, fai pē hoʻo fō, kiʻi Sila, ʻa ia ko e ʻuhinga ko e Sila ko ia, ko e kiʻi mālōlō, pea ke pehē, haleluia, mālō muʻa Sīsū, fakafetaʻi muʻa ʻEiki, toki hoko atu leva, ē? ʻA ia ʻoku hangē ha kiʻi koma, hangē ha kiʻi mālōlō fakataimi, pea toki hoko atu. Fai pē hoʻo ngāue he ʻaho, manatuʻi ke kiʻi Sila, ke kiʻi mālōlō pea ke pehē, haleluia, mālō Sīsū, fakafetaʻi muʻa ʻEiki, ʻoku ʻi ai e mali, ʻoku ʻi ai e fānau, ʻoku ʻi ai e kiʻi sēniti, ʻoku ʻi ai e foʻi mā. Kapau ʻoku ʻi ai ha foʻi mā homou ʻapi, ʻoku ke laka koe toko 5 miliona ʻi māmani, ʻoku hala mai e foʻi mā. Kapau ʻoku ʻi ai haʻo mali pea mo e fānau, pe ʻoku ʻi ai ha paʻanga ʻe nima, ʻoku ke laka koe 7 miliona, kapau ʻoku ʻi ai haʻo meʻalele, ʻoku ke laka koe toko 17 miliona ʻi māmani, ʻoku hala ha meʻalele. ʻOku ke monūʻia, ʻoku ke tāpuaki, ʻoku ʻi ai e mali mo e fānau, ʻoku ʻi ai e tokolahi, hala mo e fānau, ʻoku ʻi ai e tokolahi, hala mo ha mali. ʻOku ke tāpuakiʻi koe ʻe he ʻOtua, pea ʻoku totonu ke ava maʻu pē hotau ngutu, fakafetaʻi kia Sihova. Haleluia. Ko e foʻi lea haleluia, ko e foʻi lea ʻa māmani. Pea ʻoku kei kē ʻa māmani, pea ko e foʻi lea haleluia, ko e foʻi lea ʻa hai? Kapau ʻoku tala mai ʻe he kau pālangi ko e lea haleluia, ko ʻenau foʻi lea. Ko e foʻi lea faka-Tonga ki he haleluia, ko e fakafetaʻi ki he ʻEiki. Pea kapau ʻoku tala mai ʻe he kau Tonga ko e haleluia, ko e foʻi lea faka-Tonga, ko e foʻi lea fakapālangi ko e praise the Lord. Foʻi lea haleluia, ko e foʻi lea ia ʻa māmani kātoa. Ko e lea faka-Haʻamoa ki he haleluia, ko e haleluia, ko e lea faka-Fisi ki he haleluia, ko e haleluia, ko e lea faka-Mauli ki he haleluia, ko e haleluia, ko e lea faka-Tonga ki he haleluia, ko e haleluia, ko e lea fakapālangi ki he haleluia, ko e haleluia, ko e lea faka-Lūsia ki he haleluia, ko e haleluia, ko e lea faka-Siamane ki he haleluia, ko e haleluia, ko e lea faka-ʻĒsia, Siapani, Siaina mo fē fua ki he haleluia, ko e haleluia. Ko e kiʻi kehekehe pē hono sipela, ka ko e haleluia, haleluia, haleluia. Pea ʻoku kē ʻa māmani, ka ko e ʻuhinga haleluia, ko e praise the Lord, ko e fakafetaʻi ki he ʻEiki. Ko e taimi ʻoku tau fakafetaʻia ai e ʻOtua, nofo e fakafetaʻi, faʻo e ngutu he haleluia. Fakaʻuli pē he meʻalele, haleluia, mālō Sīsū, praise the Lord. Fai pē hoʻo ngāue he ʻaho ʻi ʻapi, ʻapi ngāue. Tuʻu pē he mīsini, haleluia, mālō muʻa Sīsū, fakafetaʻi. Tuku ange ke tau fakafetaʻia e ʻOtua he taimi kotoa. Veesi hono 8, pehē leva ʻe he tangata faʻu Saame ʻe Tēvita he veesi hono 8. Mou kamata ʻo vakai ʻoku lelei ʻa Sihova. Foʻi lea kamata ko eni ko e foʻi lea ko e taste. Mou hanga ʻahiʻahiʻi e ʻOtua pea mou mamata ʻoku hā, ʻoku lelei ʻa Sihova. ʻE anga fēfē ke ke tala mai ʻoku melie ʻa e foʻi faina? Hili ko ia ʻoku teʻeki ke ke kai ia ʻe koe. ʻE anga fēfē ke ke tala mai ko e manioke mo e kape ko eni ko e tō atu ʻene tano lelei? Hili ko ia ʻoku teʻeki ke ke taste ia ʻe koe. Ko e natula e moʻui, kuo pau ke ke ʻuluaki taste, kuo pau ke ke ʻuluaki ʻahiʻahiʻi. ʻOsi ko ia pea ke toki tala mai leva ko e tō atu ʻene suka, tō atu ʻene ʻamio. Kuo pau ke ke ʻuluaki taste, pehē leva ʻe Tēvita he veesi hono 8. Mou ʻuluaki hanga ʻahiʻahiʻi e ʻOtua, taste. Mou ʻahiʻahiʻi ʻa e ʻOtua. Pea ko e taimi ko ē te mou ʻahiʻahiʻi ʻa e ʻOtua pea mou ʻilo leva ʻoku hā, ʻoku lelei ʻa Sihova. Kaungā Kalisitiane, ʻoku anga fēfē ʻetau hanga ʻo ʻahiʻahiʻi ʻa e ʻOtua? ʻOku makatuʻunga he taimi ʻoku ke sio ai ki hoʻo fonongaʻanga. Taʻu ʻeni ʻe fiha hoʻo moʻui ki he ʻEiki. Pea ke sio ki mui ki he hala fononga naʻa tau fou ai. Naʻe ʻi ai e taimi e moʻunga mo e teleʻa, naʻe ʻi ai e ngaahi taimi naʻe ʻi ai e kaupoʻuli, naʻe ʻi ai e ngaahi faingataʻa. Kapau te ke hanga fakatokangaʻi, te ke hanga fakatokangaʻi e nima lelei ʻo e ʻOtua. Ko Tēvita eni, naʻe ʻi ai e taimi naʻe feʻiloaki mo e laione mo e pea, Kolaiate, naʻe ʻi ai ʻa ʻApisalome, naʻe ʻi ai mo e Saula mo e kau tau, naʻe ʻi ai mo e ngaahi tau pea mo e fili mo e kau Filisitia. Naʻe lahi e ngaahi meʻa naʻe fou ai. Talamai ʻe Tēvita kuo ʻosi hanga ʻo tesiʻi e ʻOtua. Kuo ʻosi hanga ʻo ʻahiʻahiʻi e ʻOtua pea u toki ʻilo, ko e ʻOtua lelei, ko e ʻOtua angatonu, ko e ʻOtua faitotonu. Ko koe pē pea mo au ʻoku ta sai he ʻaho ni, kovi ʻapongipongi. Ko e ʻOtua ʻoku lelei maʻu ai pē ʻa e ʻOtua ia. ʻOku ʻi ai e kiʻi lea ʻoku mau faʻa ngāueʻaki, ʻoku lelei ʻa Sihova, pea pehē mai leva e siasi, maʻu ai pē. God is so good, pea pehē mai leva e siasi, all the time. ʻOku lelei maʻu pē ʻa e ʻOtua ia. God is so good. Lelei maʻu ai pē ʻa e ʻOtua he taimi kotoa pē. Ko koe pē ia pea mo au ta sai he ʻaho ni pea kovi ko ia ʻapongipongi. Ta fetōʻaki maʻu pē koeʻuhi pē ko e ʻātakai. Ka kuo ta ʻosi ʻahiʻahiʻi e ʻOtua. Ko u tui ʻi hoʻo moʻui, pea mo aʻusia he ʻaneafi, kuo ke ʻosi ʻahiʻahiʻi e ʻOtua. Pea ko e ʻOtua ʻoku fotu mai he ngaahi taimi ʻoku tau fiemaʻu ai ʻa e tokoni. Naʻe ʻi ai e ngaahi mahaki fakasino naʻa tau moʻua ai. ʻAsi mai leva e ʻOtua ʻo fakamoʻui. Naʻe ʻi ai ʻetau ngaahi fiemaʻu paʻanga, pea fakaai ʻe he ʻOtua. Tō atu ʻetau, kapau te ke talaloto mai, pea hangē ko ʻeku talaloto, ʻoku tō atu, kuo ta ʻosi hanga ʻo ʻahiʻahiʻi ʻa e ʻOtua. Pea ʻoku tau ʻilo ko e ʻOtua lelei ia. Ko hoku ʻofefine fika ua, naʻe mahalo ko hono taʻu 4 nai, pe ko hono taʻu 5 heʻene tupu hake, naʻe moʻua ʻi he mahaki hela, fakatuʻuloto mo houʻeiki, pe ko e asthma attack. Pea ko e pongipongi ʻe taha naʻe kiʻi tōmui ʻemau hanga ʻo ʻave ia ki Starship, pea aʻu ki he tuʻunga critical ʻaupito ia. Feʻunga mo e kau toketā ʻe toko fitu ki he toko valu, ʻi ai mo e kau specialist ʻi he faʻahinga fokoutua ko eni ʻi he asthma. Pea siva moʻoni ʻenau ʻamanaki, tuku hoku ʻofefine ʻi he loki ʻe taha, holomui mai kinautolu ʻenau discuss, ko ʻenau fakaongoongo pē haʻane ʻosi. Pea he tuʻunga fakatuʻutāmaki ko ia naʻa ku foki mai ki he kiʻi loki ʻe taha ʻi he falemahaki ko eni pea u fai ʻeku lotu mo ʻeku kole ki he ʻEiki mo tangi kiate ia ʻene mercy ke ne fakamoʻui ʻa hoku ʻofefine. ʻI loto he miniti ʻe 5, kuo liliu U-turn e meʻa kātoa. Foki mai hono kili, anga ʻene moʻui, kamata ke ʻasi mai fakaʻilonga ke fakamoʻui. Toki ʻosi ko ē ʻa e mana ko ē ʻa e ʻOtua hono fakamoʻui hoku ʻofefine. Toki talanoa pē mo e kau toketā ko ē, talamai kau toketā ko ē, ʻuhinga naʻa nau ʻalu ai ʻosi moʻoni pē ʻenau ʻamanaki. ʻI ai e kau specialist ʻi he asthma. Naʻe tōmui hono leleakiʻi ange kuo ʻi he tuʻunga fakatuʻutāmaki ʻaupito. ʻOhovale kinautolu ʻi loto he miniti ʻe 5 ko ia, kuo mana e ʻOtua. Tīsema e taʻu ni, hokosia e taʻu 18 hoku ʻofefine ko ia. Ko ʻeku talaloto atu kuo ʻosi ʻahiʻahiʻi e ʻOtua, ko e ʻOtua angatonu ia, ko e ʻOtua ia ʻe mana pea mo e fakamoʻui e mahaki fakasino. ʻA e taha naʻa ku ʻiloa homau ʻapi, ngaahi taʻu siʻi kuo tau situʻa ko ē mei ai, naʻe fiemaʻu paʻanga, ka naʻe ʻikai ke u ʻilo pe ʻe maʻu koā mei fē. Lolotonga ʻeku ngāue ʻi he computer hono edit ʻa e Kalofiama ʻa e Siasi ke paaki. ʻO ʻave pē ki he tukituki mai ʻi he matapā, fakaava hake ko e kaumeʻa pē naʻa mau lotu fuoloa kimuʻa. Ko ʻena toe ʻo kumi ʻa e foʻi tuʻasila ʻa e kaumeʻa pē naʻa mau nofo ofi mai he ʻapi ko ē ʻoku ou nofo ai. Pea u fakahinohino atu ki he kaumeʻa ʻa e ʻapi ko ia. Pea ʻohovale pē mono mai ʻe he tokotaha ʻi he fāmili ko eni ʻa e sila kiate au. Pea u ʻeke ange pe ko e hā pea nau talamai ko e sēniti pē ke kumi ha foʻi mā ʻa e fānau. Tā ko ē ko e tokotaha naʻe ʻosi pē mei he ngāue ʻe taha, mei taimi pē mei ai. Pea maʻu mei ai ʻene kiʻi vahe pea ko e houngaʻia e fāmili ko eni he ʻofa mo e ngaahi tokoni fakalaumālie naʻe fai kiate kinautolu. Pea situʻa atu e fāmili ko eni pea u toki lau hake ʻa e sila ko e paʻanga ʻe 500. Kae kehe ko ʻeku vahevahe atu, kuo ʻosi ʻahiʻahiʻi ʻa e ʻOtua pea u ʻilo hono lelei mo hono fakaʻofoʻofa. ʻOku ou tui pē ʻoku pehē pē, pea mo hoʻo moʻui, ʻoku lahi e ngaahi mana, ngaahi meʻa fakaʻofoʻofa, ko e taimi ʻoku tau sio ai ki he hala fononga, lahi e mana pea mo e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻOtua. Kuo tau ʻosi ʻahiʻahiʻi e faitotonu ʻa e tali lotu ʻa e ʻOtua, ʻa ʻene mana ke fakamoʻui e mahaki fakasino, ʻa ʻene fakaai mo ʻene tali lotu he ngaahi tapa kehekehe. Mou ʻahiʻahiʻi e ʻOtua pea mou ʻilo ʻoku lelei ʻa Sihova. Ava hotau ngutu ke tau fakafetaʻi ʻa e ʻOtua. Fai haʻo tukupā kiate ia, ko e tatau ai pē ko e hā e meʻa ʻoku ke fou ai pe feangai pē mo ia. I will bless the Lord at all times. Tatau ai pē ko e hā e meʻa ʻoku ke fou ai. ʻE nofo e fakafetaʻi ho ngutu, hangē ko e nofo e mānava ʻi ho avaʻi hū. Pea ke ʻahiʻahiʻi ʻa e ʻOtua, pea ke ʻilo ʻoku lelei ʻa Sihova. Mo e kamataʻanga e Mōnite ko eni, uike ko eni, uike fakaʻosi e māhina ko ʻOkatopa, tau kamata muʻa he fakafetaʻi. Ko ʻetau ngāue tuʻukimuʻa pē ia, ko ʻetau lau pē ʻa e mālohi ʻo e ʻOtua. Afe mai hoku ʻelelo ke u hiva mo fakafetaʻi. Ofo he pongipongi mo e hoʻatā mo e efiafi. Tuku ange ke ava hotau ngutu tau kaila. Haleluia. Mālō Sīsū, fakafetaʻi. Mālō e maʻu koloa, mālō e maʻu taimi. Mate he mā mo e mataʻu, mate ho fāmili, ngaahi kaungāmeʻa. Ka ke hao mai koe, he ʻoku ʻi ai e palani mo e taumuʻa ʻa e ʻOtua kiate koe. Fai haʻo tukupā he ʻaho ni. Te u fakafetaʻi kia Sihova ʻi he kuonga kotoa pē. Ako ke ke moʻui fakafetaʻia ʻa e ʻOtua. ʻE Tamai, ko ʻeku lotu ia ki he ʻAfiona ke tāpuekina e tokotaha kotoa pē. Tatau pē mo e hā e meʻa ʻoku mau fou ai. Kamataʻanga e uike ko eni, ko e uike ʻo e fakafetaʻi mo ʻemau fakamālōʻia ʻa e ʻAfiona. Ke ʻau pē ʻa e ngeia mo e lāngilangi ʻia Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni.